Dámy a pánové, naším dalším hostem je Peter Bebjak. Pan Peter Bebjak je sice taky kolega herec, ale především režisér a dneska asi jeden z nejvytíženějších československých nebo slovensko-českých režisérů. A teď mu běží úspěšný seriál 90, o kterém se všude možně diskutuje a píše, protože nás to zasáhlo svým vaším výborným zpracováním a naším silným sentimentem. No ale vy máte zajímavý příběh, jsem koukal už v tom, že vy jste vlastně prošel takovou zvláštní cestou, netypickou pro takový ty rychlokvašky, jak já říkám, co se přihlásili na herectví nebo na konzervatoř, vystudovali to a pak už hráli. Vy jste vlastně nejdřív v partizánském začínal na strojírenské škole, nebo co, že jo? Ano. To je pozoruhodný. Ano, to byl omyl. No to je jedno, ale to, že jste to dokázal absolvovat, je obdivuhodný. To je skôr, to treba pochváliť všetkých spolužiakov. Jo. Áno, áno. Oni boli veľmi dôležití v mojom živote, pretože napríklad chlapec, ktorý len tak rukou narysoval niečo, sústruh, no, súčiastku, tak ja som to od neho zobral, odovzdal a dostal som trojku. Keď som ja dva dní niečo rysoval, tak som to odovzdal a pedagog to vždy roztrhal a povedal ešte raz. Takže to je úplne... Ja som nechápal, kde robím chybu. A vám to spolužák dal? Musel. Áno. No, ja som to kupoval. Ja musel platiť ho. A on byl čím dál dražší, takže mne už se to přestalo vyplácet potom. Protože taky jedničku mne nedali nikdy tím, že to bylo ode mne. On dostával jedničky. Presne. Ja pro mne dělal za peníze, ale já nikdy jedničku nedostal. No. A vždycky řeknu, tohle na tvý poměry, to je trojka. No. Ano. Tak to já znáte. Jsem byl šťastný. No ale pak jste se dostal vlastně k loutkoherectví, že jo? Pak herectví. Ano. A potom pak reži. Na režiu. No. A herci pod váma možná dobře hrajou taky proto, že vy máte sám hereckou zkušenost, že jo? Tak máte asi empatii lepší k hercům. Já jich strašně obdivujem za to, co robí. Protože to je... To je úžasná profesia, pretože zrazu oni mi dávajú k dispozícii svoj talent a vlastne spoločne môžeme niečo urobiť a ja môžem s tým ich talentom niečo nejak si dopomôcť k tomu, aby ten výsledok bol čo najlepší. Ale bez tých hercov pri tej hranej tvorbe by to nebolo. No ale vy ste sám hral veľkou roli, taký přece. Hral som, ale tak veľko, ale to bolo u Hřebejka, takže to bolo super. To ma bavilo ísť vlastne robiť k režisérovi na plac a vidět, jako pracuje. Jak to dělá. No a na druhou stranu jsem si říkal, tak 90, to vy jste zažil jako velmi mladý, že jo? Mal jsem 19. 19. V 89. jsem nastoupil na školu a v 99. jsem školu skončil. Vysokou. Vysokou. No tak jste vlastně absolvoval jako student. Oni teda, myslím si, že na Slovensku byli trošku jiný než v Česku. Velmi. Že jo? Velmi. Myslím si, že Slovensko je takový ozdobnější. Tam, když se vraždilo, tak to bylo v baru, aby to všichni viděli. Ano. Bylo to takový, jako, mělo to určitou ceremonii, okrasu. U nás to bylo takový podloudný, že našli někoho v sudu někde zadělanýho nebo tak, ale na Slovensku to bylo s tím ano. představením. A ono to začalo už tím, že jako prvý vlastně vybuchol Tuti. Tuti byl taký větší pán. Mm. A to si pamätám, lebo chodíval do té isté kaviárne oproti škole. Mm-hmm. Tam mi blízko býval. A si pamätám, že vždy, keď prišiel do té kaviárne, tak všetko stichlo a nikto sa na neho nepozrel. No, se báli na neho. Každý sa bál, pretože tam sa presne tradovalo to, že keď išiel okolo električkovej zastávky a pačili sa mu rifle nejaké baby, tak ju prinútil, aby ich vyzliekla a on si ich zobral. Jo, on jí řekl, sundej to a vzal si je. A ona tam stála ve spodních kalhotkách a čekala na svou tramvaj. Ano. No, tak to jsou 90, jak mají být. Ano. A preto on skončil tak, že vlastně vybuchlo auto a vybuchlo i on. A tak to vlastně začaly 90 na Slovensku. No, tam byl ten bar, to bylo v Bratislavě a pak ještě někde jinde. Vím, že to bylo ve stylu těch filmových italských scén,
Že tam blítli, aby stříleli. No, to bylo v Dunajské středě. Dunajské středě, no. Papajovci, to celý klan tam vystřílali. Ale ve dne tam vlítli, že jo? Tak nějak podvečer, lebo tam dohodli, že se tam všetci stretnou a zrazu tí, kteří tam přišli, urobili jako keby ráziu policajnu a nechali ich tam, aby si lahli na zem a všetkých ich vlastně odstrelili. Ale to jsem chcel povedať, že například bola to absolutná súčasť života normálneho, že jsme to až tak nevnímovali niečo veľmi bizarné. Bol festival filmový a my sme išli večer, sa išlo piť. A išlo sa piť do hotela Danube, kde dole bol klub Monaco. A keď sme prechádzali, tak na recepcii bola jedna mŕtvola. A o niečo bola ďalšia. Jako a tam ležela na pultu nebo opřená? Pri bare. U baru. A veľa krvi. A jo. Takto tak presne to ohradili, aby sme my mohli okolo chodívať. Aby sme to mohli pozerať a ísť do baru. A potom sme vlastne z toho zistili, že to bol taký známy prípad, že tam zabili také, postrelili iba jedného mafiána, košického, a jeho bodyguarda zabili. A toho mafiána košického potom dali na Kramáre, do nemocnice. A tam ho odstrelili zo strechy. Odstřelovač. Takže u nás to tak to fungovalo. Každé okresné mesto malo svoju mafiu, svojho nejakého mafiána, najlepšie dvoch, troch, ktorí medzi sebou bojovali, ale väčšinou sa vždy tie násilia alebo tie vraždy diali medzi nimi, že väčšinou sa ako keby vyhýbali tomu civilistom, pretože to by asi už nebolo, už by to neprichádzalo tak. Ale na Slovensku to bolo takový okázalý vlastne, takový odevřený. Áno, tam sú pohoria, kde ešte teraz sa nachádzajú mŕtvoly. Jo. A prosím vás, to, když říkáte pohoří, nacházíme mrtvoly, vy jste pak dělal ten film o tom území, jak se to tam jmenuje? Tribeč. Tribeč. Tam je, to má přece pověst, že se tam ztrácejí lidi. Ano. A vy jste o tom natočil, že jo, film? Ano, lebo to byla taká úspěšná kniha, kterou napísal Josef Karika. To je slovenský spisovatel, který píše takéto hororové, mystické knihy. A táto kniha byla velmi jako keby bestsellerom. Aha. A my sme sa rozhodli, že to urobíme ako trojdielnú minisériu, ale keď sme videli, aký je okolo toho ohlas a jak sa to dostáva do médií, tak sme si jednoducho povedali, že z toho urobíme film. Že z tých troch častí, čo sme natočili, tak nejak to zostriháme a urobíme film. A vyšlo to a bolo to ako dosť navštevovaný film. No dobře, ale řekněte mi o tý Tribeči, vy ste tam byl teda? Ano. Ste tam natáčel? Ano. No a tak tam ta pověst, jako já to neznám samozřejmě přesně, ale je, že tam ztrácejí lidi. Ta pověst je taká, vychádza z toho, že třeba jeden člověk tam zmizol někdy, většinou zmizne se od novembra do marca. Že to je obdobě, kdy se tam ztrácají lidi. Aha. A vychádza to z takých tých, že třeba tam jeden člověk v novembri šel na prechádzku, a našli ho v marci. Bol dorezaný, nevedel o sebe, nevie, čo sa udialo a rozprával všelijaké také odveci, že videl nejaké svetla a nevedel sa brániť. Ale proste nepamätal si, čo sa tie 4 mesiace dialo. Mne začína baviť taký. No a na základe toho vlastne on napísal knihu, kde faktograficky ako keby vyberal všetky také tie historky, ktoré sa tam udiali. Áno. Že třeba manželský pár išiel autom a zrazu našli iba to auto a už ten manželský pár nikdy nebol v 60. rokoch. A už se nikdy nenašli. Už sa nikdy nenašli. A ešte totiž, to je najzaujímavejšie, že to priživili veci, ktoré sa stali v súčasnosti. Aha. Že išiel chlapík, išiel z tanečnej zábavy v sobotu večer a chcel si skrátiť cestu cez les a stratil sa. Dva dny ho nevedeli nájsť, našli ho až na tretí deň, na jeho doškriabaného niekde v potoku a zomrel. Takže ešte stále to ako keby žila táto. Kde přesne to území je, tá Tribeč? Ja ich nerad zabloudil niekdy omylem. Tribeč je pohorie od Nitry a ťahne sa to až k Veľkým Uherciam, to je Partizánske. Jo, od Nitry. Také malé. Tak to si ohlídá. A vy, když ste tam točili, tak všechno pořád? Áno. Jo? Netreba tomu veriť, pretože ja si osobne myslím, že to je väčšinou tak, že
tam je veľa takých tých jaskýň alebo takých nejakých puklín, kde tí ľudia môžu spadnúť, ubližiť si a už sa nikdy nedostanú. Jo, že to je tím spôsobeným, myslíte? No to je jedno, tak i to je důvod, proč tam nechodit, ne? Teď jste dělal seriály pro Primu, že jo? Ano. Se jmenuje Duch, nebo? Duch. Duch. No, tak to je taky kriminálka? Ano, vychádza to, je to ten istý žáner, ale je to trošku ako keby inak ladené. Je to komediálny seriál a je to vlastne, ono už v tých uputávkach je to aj tak prezradené všetko, takže... Jo, že se člověk dozví, o čem už, to je. Áno, takže vlastne stačí si pozrieť uputávku. Vybrali jenom pointy a dali je za sebe. Áno. No. Ale komediální, kriminální to má moc, ale myslím, že ich je málo vlastne. A já si myslím, že vznikalo dost, alebo aspoň, že byly tak ladené, že mali jako nějaký humor v sebe. No a že byste točil ještě někde jinde? Už jste uvažoval taky jako v zahraničí třeba? Ani nie, lebo já zase anglicky se velmi nedohovorím. Ako zase vypýtat si věm věci v obchodě a i v restauraci, ale... Ano, to já taky. To no, na při rozhovoru říkám pořád oh yes. No. Na režiu to až tak nie. Na režiu to není, no. Ale... Takzvaně turistická angličtina, jak já říkám. Ale pracoval jsem jako keby na Ukrajině, jsem robil nějaké svůj film, jsem tam točil, aj no. Seriál. Alebo spolupracoval jsem s hollywoodským hercom v rámci SK. Ne, s tím jsme se iba stretli. Aha. Ale s Hanahom, ten, čo hrál 4 svatby a jeden pohreb. Alebo v nějakých dalších... už ani nevím, vo veľa vecí hral hollywoodských, v Múmii. Ale na to vždy používám ako keby nejakých prekladateľov. No nič, jo. Tak státníci to taky mají. No. Že jo. Ono se říká, že než on to přetlumočí, že máte čas přemýšlet. Ano, no, že musím mu rozumieť, aby som mal čas premýšľať. Keď mu nerozumím, tak iba čakám. No a... Když jste, no já jak ve vlaku, že jo, už tam budem. No. Ale víte, co bylo nejlepší, keď film Zpráva mal premiéru v Japonsku. A to bychom měli říct, o čem je Zpráva stručně teda. Zpráva je film o úteku dvoch slovenských židov, kterých v 42. slovenský štát predal na likvidaci do Osvinčimu. Tak, jako to vlastně vtedy robil celý ty židovské transporty. Vrba a Vecler. Dvaja slovenskí židia. A im sa podarilo v 44. v apríli v Dubnu ujsť do Osvinčimu a potom vlastne v Žiline napísať správu o tom, ako tá likvidácia, aký je vlastne celý ten mechanizmus tej likvidácie. V Osvinčime, ako to tam celé funguje, presné čísla exaktne ano. Napísali. Ktoré... Tak on je to svetovie unikátny útek viezňu. Co svietíme? Ono, ušli viacerí, ale veľa sa ich aj podarilo, no, bohužiaľ, ano. Že ich... A tyhle taky sepsali tú správu, že? Áno. A tá správa vlastne potom sa dostávala aj k Churchillovi. Aj keď osud tej správy už nie je tak ano, radostný, ako by sa očakávalo. Ale v rámci tej premiéry, pretože to bol film, ktorý sa dostal v rámci distribúcie do veľa krajín, ale v tom preklade bol v Japonsku, a bolo úžasne, že niečo som rozprával a rozprával som to naozaj, že povedal som krátku vetu a strašne dlho to prekladali. A človek měl hned dobrý pocit. Áno, ale naopak, že keď to on niečo strašne dlho rozprával po japonsky a tá prekladateľka povedala iba, ako ste sa cítili? A tým to skončilo celé. A presne som sa cítil ako stratené v preklade. V tom filmu. Čakám, pozerám, čo sa deje a nerozumiem. No, ale tak to je magie, pretože človek nechápe, jak je možný tak dlouze se ptát na tak krátkou věc. Áno, veď práve. To bolo pekné. To mi posielali, lebo vtedy tam bola olympiáda. A posielali mi ľudia, že v televízii ide so mnou rozhovor v Tokiu. Tak mi posielali screenshoty. A máte to schovaný? Mám to niekde v telefóne. Jo. No tak to je úžasný mít rozhovor v japonský televízii. Určite. No kdo to má? Kdo to má? Veľa Japoncov. Japonci, jo. Já mám akorát to, jak jsem spadl do díry, to mám všude, ale to je beze slov. Ale to zastalo za to, pardon. My jsme to tolkokrát pozerali, pardon. To bylo... Ne, tak vy to máte na Slovensku to... jako náboženství. Ne, ale to bylo fakt, my jsme to tady potom rozoberali, ale naozaj ten,
výraz. Keď ta noha... Jaký noha. Výraz? No, ano. Máte naozaj můj obdiv. Ale rád jsem to udělal, protože mě zase těší, že u nás i na Slovensku tak úspěšně pracujete, děláte krásné věci a jsme vám za to vděční. Děkujeme. Peter Bebiak.